abamama neza kuva kwicara aha nawe abapapa barahaguruka bende bafasha rero hitse usa mu gihugu ari byinshi n'umurimo cyangwa kandi ubugari gusa abahungu tero birobo nyene ngaho shire hadi go runini turongo gito dufungura siko twashobora kubirondera byeze rero ntezagira bitanze kugira ngo biboneke n'ababirondera kandi subaronse natwe tugiye kuvyihereza bitegirire kimaze tubashe gukora kandi tuvyakire dushima ko n'ibyo muze byogera Yesu amen akabaya wako baje bategekara nta mugitanga mu kabara imbuga itayi amafani ngo wicare oya je banza genda ndiko ndaraba ingoma amafani wewe ngaha aha na imbuga ngo wicara aba anaphi ngeza la pipi neno aba nta kwifeke kamera mama tari wewe Gabiro fanya isizo mama zimeshi walahi turaje kujya he ubona aha tari disa kumenga ari mu munyu mwishi numvise rimwe mwamvise umunyu mwishi ngo hari umusenyi umviriza wowe uri musenyi murumvise mfite amafanya nawe uri nzibwo umunyu mwishi harimo amabuye zakwere harimo indagara ubugari muriko murakangana nta musenyi numva nubwo wari ufise mu nzu cyangwa wagura nabo banje birabasha barafite mu nzu oya urazi umunyu uri ngaha iyo mwumva gusa Jangan wabutaye hasi. basi mwaravyo mwumva Wabutaye hasi. usanga bari babutaye hasi ngira uba basha hatari
oya ranka abagore n'ukuri koza bamukenya niye numva biryoshe urazi umunyu uri ngaha Utaye hasi. Reka basharira mwinshi. Aya mafyeri. Muramutse mukanga. Je ndiko ndamuja ntamusenyurire. muri kubunya cyangwa Kenya We nuwe Kenya mungura. baramuhebye mugabo sanze uri inkozi y'ikibi yupfa urashobora kuzisiga abamusunze none ahubwo hacundera yageze gute Yabutaye. kakorotse hasi Ani natubwirira sha. yazanye umunyu cyangwa ifu yarimo imisenyi bisha kose si wagucumbe nawe murazi ubwenge Yachungira usunira wacenge muri yo. twebwe tutariye dutume dutuma ku bundi bufu cyo kumwumva kibasi Abanje gucumba bumwe. Iwacu rero sinzi ukuntu byagenda baburyoshye. tuje kubandanya nimugume mujya rero mwebwe twebwe abarindiriye tuje kubandanya ibikorwa bikurikira Namusema mwawumvise mwenya. Muraza mpazi.